Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yatangaje ko ingabo z'igihugu ciwe ziriko ziraba ingene zisambura ibirindiro vy'Uburusiya mu gisagara ca Mariupol. Mu ijambo Perezida Zelensky yaraye ashikirije amakungu, yavuze ko yahuye n'utwara ingabo za Ukraine baganira ku vyerekeye igisagara ca Mariupol kiri mu minwe y'Uburusiya. Zelensky muri iryo jambo yavuze ko ivyo bayaze bikiri banga, ariko bariko bakora ibishoboka vyose ngo barokore ubuzima bw'abanyagihugu. Hagati aho Uburusiya uno musi kwa gatandatu bukoresheje indege z'ingwano bwateye ibisasu vya misile mu gisagara ca Lviv na Kiev. President wa Ukraine mu ijambo ryiwe yigamvye amara ubutwari bw'abasirikare biwe agira ati bariko bavyitwaramo neza cane. Impinga yo kwirukana Uburusiya burundu niko iracari ndende, ariko tuzobatsinda. President wa Ukraine yabwiye ku rundi ruhande televiziyo ny'Amerika CNN ko abasirikare ba Ukraine bamaze kurwa mu ntambara yatangujwe n'Uburusiya bari hagati y'ibihumbi 2,500 n'ibihumbi 3,000, abayikomerekeyemwo bakaba ibihumbi 10, mu gihe yemeza ko Uburusiya muri iyo ntambara bwabuze abasirikare bari hagati y'ibihumbi 19 n'ibihumbi 20. Uburusiya bwo abo bwemera ko bwaburiye muri iyo ntambara ni 1,351. Ishamwe NATO rikaba ritanga ibitigiri bishusha n'ibitangwa na Ukraine. Tukivuga ku vya Ukraine n'Uburusiya, Uburusiya butangaza ko bwimye uruhusha rwo kwinjira ku butaka bwabwo. Umushikiranganje wa mbere w'Ubwongereza Boris Johnson, umunyamabanga mukuru mu bushikiranganje bw'imigenderanire y'Ubwongereza n'ayandi makungu Liz Truss, umukuru w'intwazangabo muri ico gihugu n'abandi bakozi 10 ba leta y'Ubwongereza barimwo abanyepolitike. Aya makuru yatangajwe n'ubushikiranganje bujeje imigenderanire y'Uburusiya n'ayandi makungu bubicishije mu itangazo. Ubwo bushikiranganje muri iryo tangazo bwasiguye ko bubikoze mu ntumbero yo gusubiriza mu ndumane Ubwongereza ku bihano bwafatiye bamwe mu bategetsi babwo, kandi ko urutonde rw'abatemerewe guhonyoza ikirenge mu Burusiya vuba ruja ko abandi. Uburusiya bukavuga ko umushikiranganje wa mbere w'Ubwongereza Boris Johnson ari mu ba mbere bari ku ruhande rwa Ukraine mu ntambara Uburusiya burimo n'ico gihugu, bugasigura ko umutegetsi arwanya Uburusiya. Mu ndwi iheze Johnson yaragendeye muravyibuka Ukraine, hama be na President Zelensky mu biganiro bagiranye bishimira ingene Ubwongereza buriko bukorana na Ukraine mu rugamba rwatangujwe n'Uburusiya. Ano makuru yose abagezweho irya nino kw'isi yo kujurya Amerika mweje kumva n'ayandi mushobora kuyongera kuyatanga kuri wezi 3 akaburungu radio yacu voa.com, adresse ya YouTube yacu, Instagram na Facebook ni voa radio yacu. Mukanya tuja mu karere k'ibiyaga bigari. Amakuru agezeho mu karere k'ibiyaga bigari tuyahera kuyavugwa mu Burundi, aho urwego CNC rujeje gucungera ingene imenyesha amakuru bikora muri ico gihugu rugabisha amaradiyo n'imenyesha amakuru rwagiriza gukwiragiza ico rwita ibihuha n'inkuru zica ivutu hamwe n'izivuga nabi Uburundi. Mu nama urwo rwego rwagiranye ejo kwa gatanu n'abatwara amaradiyo n'imenyesha amakuru rwaragize n'ico ruvuga kuho rugejeje kwiga idosiye y'iradiyo Ijwi rya Amerika kugira ngo isubire gusamirana muri ico gihugu. Inkuru tuaza mugenzi wacu Pierre Claver niyo nkuru. Urwego rwa leta CNC rucungera ingene ibimenyesha amakuru n'amaradiyo bikora ruragabisha abamenyesha amakuru gwita ko bacafuza igihugu. Ku bwa CNC abo n'abandika canke abavuga ibitagenda neza gusa. Umukuru w'urwego CNC yabibwiye abatwara amaradiyo n'ibimenyesha amakuru bikorera mu gihugu mu nama yo kubakebura no kubagabisha yabagirishije kuri uyu wa gatanu. Vestine Nahimana yifuza ko ari kumwe n'abatwara amaradiyo n'ibimenyesha amakuru bafata intumbero imwe kuri ubwo rugamba. Turabire hamwe ibibazo vyoba biwuhanze umwuga wo kumenyesha amakuru, mbese nyene tuganirire hamwe ico twokora kugira ngo ibibazo nkumbure bituma umwuga udatera imbere cyane kize mu nzira. Twishirireho icyo umuntu yokwita urupapuro rw'inzira bivanye n'ibizoba vyavuye mu biganiro. Urwego CNC rwaboneyeho akaryo ko gutangaza ko ibiganiro kugira ngo iradiyo y'Abanyamerika Ijwi rya Amerika yugurugwe bigeze kure inyuma y'imyaka hafi 4 yugawe. Iradiyo BBC yaravuye ku bihano kubera kuko habayeho ibiganiro bitari bike. Iradiyo nayo izova ku bihano kuko ibiganiro birabandanya.
tubabwiye rero uko ibiganiro bimeze naho bigeze uhava umenga twafashe ingingo cyane twohava dusanga twarengereye tukamena amabanga hataragera kuri icyo kibazo tukibangira tukazobahereza inkuru y'imvaho tumaze kuganira neza. N'ubushikiranganji bujejwe kumenyesha amakuru buremeza ko ico gisata kitorohewe. Thierry Kitamoya, umwunganizi w'umushikiranganji, ahamagarira abamenyesha amakuru gukora bunyamwuga. Igisata cyatewe n'abande ni irikoreshwa ry'ubuhinga ngurukana bumenyi, aho umuntu wese ashobora kwita umunyamakuru ugasanga ariko akwiraniza amakuru ku mbuga ngurukana bumenyi, amakuru mugabo atariyo, amakuru y'ibinyoma. Rero tukaba duhamagarira namwe abamenyesha amakuru yuko mwoba amagabo mukaza muraraba ntihagire abatera ku mwuga, kuko baba ariko bateza urubwa umwuga wo kumenyesha amakuru. Ubushikiranganji bujejwe abamenyesha amakuru buriteguye no gufasha kugira ngo ico gisata kinaguke. Harimo yambo y'ubukene, hariho kumbure abandi bantu badatahura ibikorwa c'abamenyesha amakuru ntibaheze ngo batange inkuru. Ingorane ijanye n'ubumenyi budakwiye mu bamenyesha amakuru bamwe bamwe no mu byo bakora, wumva yuko harimwo agahazi. N'ubu rero turabemeye yuko inyigisho nk'izo zo gukarihiriza ubwenge abo bamenyesha amakuru izobandanya, tugasaba abasanzwe badufasha yuko n'ubu twamaha kugira ngo turonse inyigisho abamenyesha amakuru bakore umwuga bisunze amategeko awugenga. Abatwara amaradiyo n'ibimenyesha amakuru nabo nyene baremera ko hakiri agahaze mu maradiyo yabo n'inkuru zandikwa. Biyemeje guterera agacumu k'ubumwe kugira ngo uwo mwuga unaguke. Yamara banasaba leta n'inzego zayo kudasubira kuburabuza abamenyesha amakuru mu kazi kabo. Ikindi basaba nuko inzego zidatanga amakuru zo kwikebuka. Umubonano w'uyu munsi niwo wa mbere umufasoni Vestine Nahimana, umuyobozi mukuru mushasha w'urwego CNC, yagiranye n'abatwara amaradiyo n'ibimenyesha amakuru. Abawitabiriye barenga 60 nka bose baserukira ibimenyesha amakuru vyandika, amaradiyo n'amateleviziyo n'ibikorera ku mbuga ngurukana bumenyi biharurwa muri hafi 100 mu gihugu. Pierre Claver niyo nkuru, Kigali, ku bw'ijwi ry'Amerika. Pierre Claver niyo nkuru arakenuye. Tukiri kuyavugwa ku Burundi, ejo kuwa gatanu mweranda president w'ico gihugu Evariste Ndayishimiye yarabonetse ku mbuga ngurukana bumenyi atwaye umusaraba. Yari mu mihango yo kwifatanya n'abakirisu katolika bo muri Archdiocese ya Gitega mu nzira y'umusaraba. Mugenzi wacu Etienne Karekezi yavuganye n'umwe mu bakirisu b'Igitega yiboneye president Ndayishimiye muri urwo rugendo, amubwira uko yabibonye. Twishimye rwose tubonye umukuru w'igihugu yaje kwifatanya natwe muri uwo mugigwa wo kwibuka aho Yesu yafatwa akabambwa ku musaraba. Byaturyoheye cyane. Twanatangaye rwose tubonye n'umukuru w'igihugu ukungene yicishije bugufi akifatanya natwe, tukagenda urugendo rurerure twakoze hafi isaha irenga gushika ku isengero yo mu Magarama. Byadutangaje rwose kuko twiyumviriye canke tubajije umengo nta wundi muperezida yoba yarakoze uwo mugigwa nyakubahwa perezida wacu Ndayishimiye Evariste yoba yagize. Turavye uko nyene perezida wacu Evariste Ndayishimiye yicishije bugufi kwifatanya n'abakiristu mu rugendo twagize rw'umusaraba, aho yikoreye igiti cy'umusaraba. Ntibisanzwe na nk'uko bivuze, ni igitangaza ku banyagitega aho b'abakristo. Ikimenyetso yaberetse kigaragaza iki? Nka jewe nk'umukristo, ikimenyetso yatweretse nk'umuntu ahambaye mugabo yicisha bugufi. Birumvikana ni inzira y'umusaraba. Ku mafoto bigaragara nk'uko bivuze nawe, Perezida Evariste Ndayishimiye yiganije na Yesu Kristo. Twovuga yuko yagombye kwigereranya nka Yesu Kristo. Icyo mbona, twovuga yuko perezida yagombye kwerekana kwicisha bugufi kwiwe, akagomba kwerekana yuko nawe agomba guca mu makanda
Yezu Kristo yaciyemo. Ni inzira ikomeye, inzira y'umusaraba, ni inzira y'umubabaro. Ku bwanyu se nk'umukristo mubona iyo nzira Perezida Ndayishimiye yagaragaje ko ni nka kugaragaza ko nkaho nawe yaba ayinyuramo, niko mwabibonye? Perezida yatweretse neza yuko ari umukristo kandi yemera Imana. Twabonye yuko nawe agomba kuyobora igihugu aciye mu nzira Yezu Kristo yaciyemo. Wena Yezu yaragaragaje ko ari umwami yarungitswe ku isi, ko nawe nyine yaciye mu bihe bihambaye, atagombye kwifata nk'abami bo ngaha ku isi, yagombye guca mu nzira ibayabaye mu kwiyegereza abantu bato bategera. Vuga yuko yagombye kwerekana ikimenyetso cy'ukungene agomba kwiyegereza abantu bato bato. Muhereye ku yo Perezida Ndayishimiye yaberetse kuri wa gatanu, mwiteguye mute kwizihiza Pasika kuri uyu munsi wa Mungu? Pasika nk'uko tugize iminsi babitwigisha mu mafungo, badusaba yuko iyi Pasika yoba Pasika yo guhinduka, Pasika yo kugaragaza urukundo hagati y'Abarundi. Ndagushimiye cyane ko witabira Ijwi ry'Amerika, kandi kimwe n'abakristu bagenzi banyu aho Igitega, mwese mugire Pasika nziza. Natwe turabashimiye rwose cyane mwesha makuru. Ijwi ry'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turabandanya n'amakuru twafitiye muri kano kanya. Kwa kane w'inondwi isi yose yarahimbaje umunsi wahariwe gushushanya ibitandukanye. Muri urwo rwego mugenzi wacu Eric Bagira ubusa yagendeye Pascal Bashayija, amaze imyaka 40 akora akazi ko gushushanya. Urabona nk'iki gihangano ni igihangano kirimo umuco, kandi umuco nyarwanda. Uyu muco rero urimo ni umuco ugerekeranye n'imihamirizo. Turi mu rugo rw'umusaza Pascal Bushayija mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Ni umunyabugeni wabigize umwuga. Arasobanura Ijwi ry'Amerika ishusho yakoze muri bimwe mu bigize umuco nyarwanda. Ni ku munsi isi yose zirikana agaciro k'ubugeni. Bushayija w'imyaka 64 y'amavuko amaze imyaka 40 mu mirimo y'ibihangano mberajisho. Asa n'uwahigitse ku ruhande ubuhanzi bw'indirimbo. Benshi mu muzi mu ndirimbo Erina Mwana nakunze. Yabwiye Ijwi ry'Amerika ko mu bihe byo hambere byari bigoye ko umunyarwanda yagana ishuri ry'ubugeni, ariko kubera impano byamusabye gutsimbarara ku bugeni. Ndakubura utuzitwara limite ukuntu ukabuzi neza yuko niba ugiye kwiga iki kintu ugomba kuzaba iki. Ubugeni rero byari byije ari ibintu bishyashya. Ese nimba irangiza nzajya gushushanya, sinzajya gushushanyiriza abandi. Ibyo byose ni ibintu byatumaga umuntu atekereza, bigatuma n'umubyeyi atabibona muri avenir y'umwana we. Kuko iyo uvuga ngo umwana agiye gushushanya, kuko yaravuga ati simbona ibyo ugiye kuzaba cyo simbyumva. Bushayija avuga ko uko iminsi igenda ishira biboneka ko ubugeni bugenda burushaho gushinga imizi mu muco nyarwanda. Ubu abantu bamaze kuvuga ko agomba no gutanga none impano y'igihangano. Ubundi bari bazi ko umuntu agomba gutanga impano y'inka ibiki, none bakumva yuko impano bigomba guharukira ko gutanga inka. Baza kumenya yuko rwose muri ubwo buryo bw'ibihangano umuntu ashobora gutanga impano kandi ikazashimisha umuntu n'ubuzima bwe bwose. Umunyabugeni Bushayija avuga ko ari muri bake mu batumye ubugeni burushaho kwamamara mu Rwanda. Mu myaka maze muri uyu murimo biragoye ko yarondora ibyiza yawuboneyemo ngo abirangize, ariko hari ibyo yumvikanisha ko birushaho kumutera ishema. Iyo ndeba nkabona nka perezida w'igihugu cyacu yabona abashyitsi baje, ajya gutanga agatanga kado ya taburi nakoze ubwanjye, bantu babishimishije bakagitanga, kandi gitanzwe mu rwego rw'igihugu. Avuga nti byibura ibi bintu birashimishije ku buryo mba mbona yuko ibintu byanjye byo mba nakoze biba byahawe agaciro. Ujya kubona akabona nicaye nkanga hano mu rugo, nkabona ambasaderi w'Ubwongereza araje hano mu gipangu cyo ashaka kadari butahane. Wabuzwa n'iki kwishima koko? Nyuma yo kwigira gushushanya mu ishuri ry'ubugeni ryo ku Nyundo ku Gisenyi, Bushayija yanaryigishijemo imyaka 11. Yabwiye Ijwi ry'Amerika ko bakiri ku ntebe y'ishuri atazibagirwa mugenzi we wigaga mu mwaka wa 4, umwaka umwe imbere ya Bushayija, wahawe ikiraka cyo gushushanya uruganda rw'icyayi rwa Murindi mu byumweru 2, bakamwishyura amafaranga 60,000 mu 1979.
ni amafaranga ku bwa Bushayija akeka ko mu gihe cyabo minisitiri mu Rwanda yashoboraga kuyahembwa bigoranye. Kubireba Bushayija ubwe mu mwaka w'1985 mu myaka 2 atangiye akazi, yibuka ko ubwo yigishaga ku Nyundo yaguze ipikipiki yo mu bwoko bwa Suzuki inshyashya ku mafaranga 120,000, ibitarashobokaga gukorwa n'umuntu ubonetse wese. Kuri ubu witegereje Bushayija aracyafite ingufu mu murimo we. Akuganiriye ku murimo we nta gushidikanya ko atapfa kwemera akazi kamuhemba buri kwezi. Urugero yahaye Ijwi rya Amerika ni ishusho yakoreye imwe mu mahoteli yo muri Kigali mu gihe kitagera mu kwezi bakamwishyura miliyoni 10 z'amafaranga. Hari ibyamubayeho muri aka kazi afata nk'inzozi atari yarigeze arota mu buzima bwe. Kubu ngubu ntago natekerezaga yuko nshobora gushyigukanga nkajya kumurika i Burayi ibihangano. Izo nzozi ntago nigeze nzirota mu buzima bwanjye, ariko nagiye kubona mbona ndatumiwe hanze kujya kwerekana ibihangano byanjye. Rwose nagiye mbona amavizite y'abantu benshi bakambaza ibibazo byinshi ati nyuma ya jenoside twari tuzi yuko iki gihugu kitakibaho, none biradutagaje kubona an artist uvuye mu Rwanda uje kumurika ngaha. Ikindi mu bitera ishema uyu musaza Bushayija ni ukubona hari abo yigishije mu ishuri ry'ubugeni kugeza ubu ari abagabo bafite icyo bimariye. Mu gusa n'ushimangira ko ubugeni ari ntagereranwa, yibuka ko ageze mu mwaka wa 3 mu mashuri yisumbuye yabujije ababyeyi be kongera kumumenyera amafaranga y'ishuri. Ni mu gihe mbere yavugaga kwiga bamuvumira ku gahera bazi ko nta cyaje yashoboraga kwigezaho mu gushushanya. Hanze yo kubugeni ari umurimo winjiza amafaranga, ababukoramo bavuga ko ari n'umwanya mwiza wo kwigisha amasomo atandukanye binyuze mu mashusho. Ni nacyo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bumenyi, uburezi n'umuco UNESCO mu mpine rivuga. Risobanura ko ubugeni budafasha ubukora gusa, ahubwo bufasha abatuye isi muri rusange. Uyu munsi watangiye kwizihizwa bwa mbere mu mwaka w'2012 bigizwemo uruhare n'ishyirahamwe mpuzamahanga ryita ku bugeni International Association of Art ibifashijwemo na UNESCO. Ku ruhande rw'u Rwanda uyu munsi ntiwizihizwa. U Rwanda rubarura ishuri rimwe ry'ubugeni rya Nyundo riba ku Gisenyi mu burengerazuba bw'igihugu. Abanyabugeni mu Rwanda ntibazwi mu mibare ihamye, ariko batangiye kwibumbira mu rugaga rutarakomera. Ku bacengeye ubugeni bagasaba ko ababyeyi babona hari abana bafite iyo mpano batagombye kuyipfukirana. Bagira ubusa Ijwi rya Amerika i Kigali.